Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Pa ffordd well i ddechrau wythnos na thrwy ei geisio fe gyda'n gilydd ac dod i glywed yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud wrtho ni trwy ei air. Felly nawn ni gyflwyno yr oedfa nawr, cyflwyno'n hunan i ofal tyner ein Duw ni. Nawn ni weddio. Ie, arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am dy ofal di a dy gynhaliaeth di dros yr wythnos ddiwethaf. Arglwydd yn diolch os i ni yn bobl i ti y bore yma, am ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, gallwn ni ddweud dy fod ti wedi bod gyda ni, bob cam o'r ffordd yn ystod yr wythnos ddiwethaf yma. Bod ni falle ddim di teimlo hynny, neu bod yn ymwybodol o hynny ar adegau. Falle bod ni wedi bod yn wythnos ddigon caled. O da, di ni yn gwybod. Y gwir yw dy fod ti gyda ni. Ac ni'n diolch fod hynny yn wir unwaith eto'r bore yma, a fe fydd e'n wir unwaith eto y fori. Ac arglwydd ni'n gofyn arna ti i ddangos hynny i ni nawr. Wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Wrth i ni ddod o dan sŵn dy air di. Arglwydd gad ni weld dy gariad di, gad ni weld dy fwriadau da tuag ato ni, gad ni dy weld di trwy yr arglwydd Iesu Grist, a helpa ni dyfoli di, o sgweli di fod yn dda. Dad clyw yn gweddi ni nawr, derbyn ein mawl a'n diolch ni, a bydd gyda ni yn yr oedfa hon. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawn ni barhau i addoli trwy ganu gyda'n gilydd. Y testyn ni'n mynd i fod yn edrych arni gyda'n gilydd y bore yma yw penod 9 o Efengil Ioan.
Nawr, dwi ddim yn glir yn union faint o amser sydd wedi pasio ers yr adran ddiwetha, ond mae yn amlwg fod yr adran yma yn gysylltiedig. Mae dal yng nghyd-destun cyffredinol gwyl y pebyll. Oherwydd ni'n gweld Iesu yn yr adran yma yn cyfeirio at ei hun unwaith eto fel goleuni'r byd. I ni'n ei weld yn anfon dyn i gael ei achau ymhwll Siloam. Ac o Siloam oedd y dŵr oedd yn cael ei dywallt allan yng ngwyl y pebyll yn cael ei chymryd. Felly, yn amlwg, i ni fod i gymryd popeth i ni wedi weld yn barod a nawr darllen yr hanes rhyfeddol yma o Iesu yn iachau dyn dall o ienedigaeth, i ni fod i weld hynny yng ngoleuni popeth sydd wedi bod yn barod. Felly trowch gyda fi nawr at air ein Duw ni. Wrth fynd ar ei daith, gwelodd Iesu ddyn dall o ienedigaeth. Gofynodd ei ddisgyblion iddo, Rabi, pwy a bechodd, a'i hwn yn tei ei rieni i beri iddo gael ei eni yn ddall? Atebodd Iesu, ni fechodd hwn na'i rieni chwaith, ond fe amlygu'r gweithredoedd Duw ynddo ef. Mae'n rhaid i ni gyflawni gweithredoedd yr hwn am hanfonodd hi, tra mae hi'n ddydd. Mae'r nos yn dod pan na all neb weithio, tra byddaf yn y byd, goleuni'r byd y dwyf. Wedi dweud hyn, poerodd ar y llawr, a gwneud clai o'r poeryn. Yna, urodd lygaid y dyn a'r clai, ac meddai wrtho, dos i ymolchi ymhwll Siloam, enw a gyfieithyr anfonedig. Aeth y dyn yno, ac ymolchi, a phan ddaeth yn ôl yr oedd yn gweld. Dyma'i gymdogion felly, a'r bobl oedd wedi arfer o'r blaen ei weld fel cardotyn, yn dweud, onid hwn yw'r dyn fyddai'n eistedd i gardota? Meddai rhai, hwn yw ef. Na, meddai eraill, ond mae'n debyg iddo. Ac meddai'r dyn ei hun, my fi yw ef. Gofynasant iddo felly, sut ar agorwyd dy lygaid di? Atebodd yntai, y dyn a elwyr Iesu, a wnaeth glai, ac urof y llygaid, a dweud wrthyf, dos i Siloam i ymolchi. Ac wedi mi fynd yno ac ymolchi, cefais fy ngolwg. Gofynasant iddo, ble mae ef? Ni o'n ni, meddai yntai. Eithant ar dyn oedd wedi bod gynt yn ddall at y Phariseaid. Yr oedd yn Saboth y dydd hwnnw pan wnaeth Iesu glai ac agor llygaid y dyn. A dyma'r Phariseaid yn gofyn iddo eto sut yr oedd wedi cael ei olwg. Ac meddai wrthynt, rhoddodd glai ar fy llygaid ac ymolchais, a dyma fi yn gweld. Felly dywedodd rhai o'r Phariseaid, nid yw'r dyn hwn o Dduw, nid yw'n cadw'r Saboth. Ond meddai eraill, sut y gall dyn sy'n bechadur wneud y fath arwyddion? Ac yr oedd ymraniad yn ei plith. A dyma hwy'n gofyn eto i'r dyn dall, beth sydd gen i ti i'w ddweud amdano ef, gan iddo agor dy lygaid di? Atebodd yntai, proffwyd yw ef. Gwrthododd yr Iddewon gredu amdano iddo fod yn ddall a derbyn ei olwg, nes iddynt alw rhieni'r dyn, a'i holi hwy. Ai hwn yw eich mab chwi? A ydych chwi'n dweud ei fod wedi ei eni'n ddall? Sut felly mae'n gweld yn awr? Atebodd ei rieni, fe wyddom mai hwn yw ein mab, a'i fod wedi ei eni'n ddall. Ond ni wyddom sut y mae'n gweld yn awr, ac ni wyddom pwy a agorodd ei lygaid. Gofynnwch iddo ef,
Mae'n digon hen, caiff ateb drosto'i hun. Atebodd ei rieni fel hyn am fod arnynt ofn yr Iddewon. Oherwydd yr oedd yr Iddewon eisoes wedi cytuno bod unrhyw un a fyddai'n cyffesu Iesu fel Meseia i gael ei dorri allan o'r synagog. Dyna pam dwedodd ei rieni, mae'n ddigon hen gofynnwch iddo ef. Yna galwasant atynt am yr ail waith y dyn a fi'n ddall, ac meddent wrtho, dywed y gwir ger bron Duw. Fe wyddom ni mai pechadur yw'r dyn hwn. Atebodd yntai, ni o ni a yw'n bechadur a'i peidio. Un peth a o ni, roeddwn i'n ddall, ac yn awr roedd yn gweld. Meddent wrtho, beth wnaeth ef i ti? Sut ar agorodd ef dylygau di? Atebodd hwy, roedd wedi dweud wrthych eisoes, ond nid ydych wedi gwrando. Pam rydych mor awyddus i glywed y peth eto? Does bosib eich bod chwi hefyd yn awyddus i fod yn ddisgyblion iddo? Ar hyn, dyma hwy'n ei ddifrio, ac yn dweud wrtho, ti sy'n ddisgybl i'r dyn. Disgyblion Moses ydyn ni. Fe wyddom fod Duw wedi llefaru wrth Moses, ond am y dyn hwn, ni wyddom o ble mae wedi dod. Atebodd y dyn hwy, y peth rhyfedd yw hyn. Na wyddoch chwi o ble mae wedi dod, ac eto fe agorodd ef fy llygau di. Fe wyddom nad yw Duw yn gwrando ar bechaduriaid, ond ei fod yn gwrando ar unrhyw un sy'n dduwiol ac yn gwneud ei ewyllus ef. Ni chlywed erioed fod neb wedi agor llygau rhywun oedd wedi ei eni'n ddall, ond i bai fod y dyn hwn o Dduw, ni allai wneud dim. Atebodd y Phariseiaid ef, beth aned di yn gyfan gwbl mewn pechod, ac a wyt ti yn ein dysgu ni? Yna taflasant ef allan. Clywodd Iesu ei bod wedi ei daflu allan, a phan gafodd hyd iddo, gofynnodd iddo, a wyt ti'n credu y mab y dyn? Atebodd yntai, pwy yw ef, syr, mwyn i mi gredu ynddo? Meddai Iesu wrtho, yr wyt wedi ei weld ef. Yr un sy'n siarad â thi, hwnnw yw ef. Yr wyf yn credu arglwydd, meddai'r dyn, gan ymgrymu o'i flaen. A dywedodd Iesu, i farnu y deithim i'r byd hwn, mwyn i'r rhai nad ydynt yn gweld, gael gweld, ac i'r rhai sydd yn gweld, fynd yn ddall. Clywodd rhai o'r Phariseiaid oedd yno gydag ef hyn, ac meddent wrtho, a dim ni hefyd yn ddall? Atebodd Iesu hwy, pe baich yn ddall, ni byddai gennych bechod. Ond am eich bod yn awr yn dweud, rydym yn gweld, y mae eich pechod yn aros. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Gadewch ni weddio unwaith eto fo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti unwaith eto am dy air di a'r hanes rhyfeddol yma. Am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni'n gweld fan hyn ei allu i iachau, ei awdurdodau dros bob dim. Ni'n diolch yn bod ni hefyd yn gweld pwy yw mab y dyn. Wedi dod yn un ohono ni, wedi dod i'n plith ni mwyn ein gwella ni a'n hachub ni o'n holl afiechyd, ein hachub ni o'n pechod ni. A ni'n diolch yn bod ni'n gweld hefyd
galon tyner yr arglwydd Iesu yn tosturio wrth y dyn yma ac yn dod ar ei ôl pan oedd wedi ei daflu allan a'i wrthod gan ei bobl Ni'n diolch fod Iesu yn dod yn agos ato fe. Arglwydd, I ni yn diolch bore yma ein bod ni yn gallu profi rhywbeth tebyg i'r dyn yma. Ni'n gallu profi dy gariad di. Ni'n gallu profi dy iachawdwriaeth di. Yn agor ein llyged ni I weld ein hangen ac ni'n gallu profi maddeuant llwyr trwy waed yr arglwydd Iesu Grist ac I ni hefyd yn gallu profi dy gysur di gyda ni. Beth bynnag ddaw, pe bai hyd yn oed ein teulu agosan, ein ffrindiau penna a phawb arall yn ein gwrthod ni I ni'n gwybod neu di fyth yn gwrthod ni. Diolch I ti am hyn. Ni'n gofyn nawr, unwaith eto wrth I ni dreulio amser yn myfyrio ar y gair yma. Arglwydd helpa ni, siarad â ni, gad ni weld yr hyn sy'n gen ti i'w ddweud wrtho ni. Dad I ni, yn y cyfnod yma nawr lle mae cymaint o bobl yn sal neu'n ofni mynd yn sal a yn ofni marwolaeth. Ni'n diolch bod ni'n gweld yn glir fan hyn fod yr arglwydd Iesu ag awdurdod. Fod ganddo fe ateb. I fod e'n gallu gwella ac I fod e'n gallu cynnig bywyd ac I ni yn diolch I ti o'r newydd fod dim byd gennym ni i'w ofni fel dy bobl di. Beth bynnag sydd yn digwydd i'r corff yma, os I ni'n mynd yn sal, I ti'n abl i'n iachau ni, ond hyd yn oed os nag I ni'n cael ein iachau yn y bywyd yma, ni'n gwybod fod gen ti fywyd tragwyddol wedi baratoi ar ein cyfer ni a cyrff newydd ni'n diolch am y gobeith mae hynny'n ei roi I ni. Ac Dad, ni'n gweddio neu di helpu ni fel dy bobl I rannu'r gobaith hwnnw ag eraill. Dad, neu di nawr yn gwarchod ni yn gorff ac enaid yn berson cyfan neu di ymwneud â'n calonau ni o sgweli di fod yn dda. Dad, helpa ni. Helpa ni dyddoli di yn gywir. Fel rwy ti'n ei heiddi, derbyn y mawl a'r gogoniant I gyd. Ti yn unig sy'n ei heiddi fe o Dad. Derbyn yn diolch yn enw Iesu. Amen. Amen. Cyn ni gannu emyn arall efo'n gilydd, I ni'n mynd I gael eitem nesaf i'r plant. Mor belled yn Efengil Ioan, mae Ioan wedi bod yn helpu ni I ddeall pwy yw Iesu. Rhai o'r ffyrdd mae wedi bod yn gwneud hyn yw drwy sôn am y gwirthiau wnaeth Iesu, a rhannu gyda ni beth ddywedodd Iesu am ei hun. Wythnos diwetha, dywedodd Iesu, "My fi yw goleuni'r byd." Yn y stori heddi, yn Ioan 9, mae Iesu yn gwneud gwirth arall I ddangos I bawb mae ef yw gwir oleuni'r byd. Un tro, tra roedd Iesu gyda'i ddisgyblion, gwelodd ddyn oedd wedi ei eni yn ddall. Holodd y disgyblion, "Bai pwy yw fod y dyn yma wedi ei eni'n ddall?" Ond atebodd Iesu, "Dyw ddim yn fai ar neb. Digwyddodd mwyn I bŵer Duw gael ei ddangos drwy ei fywyd." Poerodd Iesu ar y llawr mwyn gwneud mwd. Cododd y mwd a'i rwbio yn llygaid y dyn dall. Yna dywedodd Iesu wrtho, "Cer I olchi ymhwll Siloam." Gwrandawodd y dyn ar Iesu, ac ar ôl iddo olchi, roedd yn gallu gweld.
Pan ddaeth y dyn yn ôl, holodd ei gymdogion i'w gilydd. Ai dyna'r dyn dall oedd arfer eistedd ar ochr y ffordd? Nage, roedd e'n ddall. Dyw hwn ddim, meddai rhai. A meddai eraill, ond mae'n edrych yn debyg iawn iddo. Roedd yn rhaid i'r dyn ddweud wrthyn nhw ei hun. Fi yw e. Roedd y cymdogion mewn syndod mawr. Gofynnon nhw iddo, sut wyt ti'n gallu gweld? Dywedodd y dyn wrth ei gymdogion popeth oedd Iesu wedi ei wneud i'w iachau. Ble mae'r Iesu hwn? Holon nhw. Ond oedd y dyn ddim yn gwybod ble roedd e. Pan iachawdd Iesu y dyn dall, roedd hi'n Saboth, y diwrnod ble roedd disgwyl i bawb orffwys o'i gwaith. Roedd rhai yn meddwl fod Iesu yn torri'r gyfraith pan wnaeth fwd a'i roi ar lygaid y dyn. Roedden nhw yn cyfri hynny fel gwaith hyd yn oed. Felly eithant ar dyn at y Phariseaid, sef y dynion crefyddol oedd yn gwybod lot am y gyfraith. Gofynnodd y Phariseaid lawer o gwestiynau i'r dyn, ac atebodd y dyn, wel rhoddodd glai ar fy llygaid. Es i olchi, a nawr rwy'n gweld. Ond doedden nhw methu credu ei fod arfer bod yn ddall. Dalio nhw ati i'w gwestiynu. Galwon nhw ei rieni hyd yn oed i'w holi. Ond roedd ei rieni yn rhy ofnus i ateb i cwestiynau. Aeth y Phariseaid ymlaen i ofyn mwy o gwestiynau i'r dyn, a cheisiau gael i ddweud pethau y bydd yn cael Iesu mewn trafferth. Ond roedd y dyn wedi cael llond bol. Dwi wedi dweud wrthoch chi beth ddigwyddodd. Pam dydych chi ddim yn gwrando? Mae'r dyn Iesu yma wedi agor fy llygaid i. I mi gael fy ngeni yn ddall, mae'n rhaid ei fod wedi dod oddi wrth Dduw. Dim ond Duw all wneud rhywbeth mor arbennig a hyn. Roedd y Phariseaid yn flin iawn pan ddywedodd y dyn hyn, gan nad oedden nhw eisiau credu mae Iesu oedd mab Duw. Felly taflon nhw'r dyn allan. Clywodd Iesu am yr hyn a ddigwyddodd, a daeth o hyd i'r dyn oedd arfer bod yn ddall. Gofynnodd iddo, wyt ti'n credu y mab y dyn? Pwy yw e, syr? Dwi eisiau credu ynddo. Atebodd Iesu, rwyt ti wedi ei weld e, ac mae'n siarad gyda ti. Waw, rwy'n credu arglwydd, medda'r dyn, ac addolodd Iesu. Iachawdd Iesu y dyn hwn, mwyn iddo gael gweld, yn gyntaf yn gorfforol, ond yna mwyn gweld mae Iesu yw y Meseia, sef achubwr y byd, a'i fod wedi dod i achub ei bobl. Ydych chi'n dechrau gweld pwy yw Iesu? Gweddiwch y bydd Iesu yn agor eich llygaid chi i weld ei fod wedi dod i'n hachub ni hefyd. Mae'n
Wel, trowch gyda fi yn eich Beiblau i'r hanes rhyfeddol yma i ni wedi ddarllen gyda'n gilydd, Ioan pennod 9. A falle un adnod sy'n rhyw fath o grynhoi yr hyn ni'n mynd i weld y bore yma yw adnod 25. Un peth a o'n i. Roeddwn i'n ddall, ac yn nawr rwyf yn gweld. Dyma eiriau dyn oedd wedi ei wella gan yr arglwydd Iesu Grist. Ro'n i'n ddall, ac yn nawr rwy'n gweld. Ac wrth gwrs, oedd e'n golygu'r geiriau hynny yn hollol llythrenol. Roedd ei wedi ei eni yn ddall. Doedd erioed i gweld unrhyw beth tan y foment honno, ond roedd yr arglwydd Iesu wedi dod a wedi agor ei lyged e. Wedi ymyrryd yn ei sefyllfa fe. Ac mae hynny'n beth hyfryd yn dydy. Mae'n beth hynod o garedig. Mae'n dangos trigaredd yr arglwydd Iesu Grist. A fi'n siŵr bod llawer ohonyn ni'n gallu cymryd yn ganiataol y ffaith bod ni'n agor ein llyged yn y bore ac yn gallu gweld yr hyn sydd o'n hamgylch ni. A felly mae lle dyn ni i ddarllen yr hanes yma a diolch. Diolch i'r arglwydd Iesu am ei ddaioni yn achos yr unigolyn yma. Ond wrth gwrs, pan ni'n darllen am yr arglwydd Iesu yn gwneud arwyddion fel hyn, y gwirthiau yma, mae nhw yn arwyddion sy'n pwyntio at rhywbeth mwy. Rhywbeth mwy am yr arglwydd Iesu a i bersonau a'i waith pam fod e wedi dod. Mae Iesu ei hun yn esbonio hynny i ni ar ddiwedd yr hanes yn adnod 39. Dywedodd Iesu, i farnu y deithim i i'r byd hwn, mwyn i'r rhai nad ydynt yn gweld, gael gweld, ac i'r rhai sydd yn gweld, fynd yn ddall. Hynny yw, be mae Iesu'n golygu yw fod y fath beth a dallineb ysbrydol. A mae Iesu di dod i agor ein llyged ni. Iesu ei hun yw goleini'r byd, yr un sydd yn arwain ei bobl o'r tywyllwch, a felly'r bore yma mae'n bosib i ni hefyd. Fod ein llyged ni, falle'n gweithio'n berffaith iawn, i ni yn gallu gweud, un peth a o'n ni, roeddwn i'n ddall, ac yn awr rwyf yn gweld, oherwydd mae'r arglwydd Iesu a'r efengil y newyddion da yma sy'n sôn amdano fe, mae e'n newid y ffordd i ni'n gweld popeth. Peth gyntaf i ni'n gweld yn y testun yw hyn. Mae yna wahanol ffyrdd o weld ein byd ni. Mae'r adran yn dechrau yn dydy wrth i ddisgyblion Iesu ofyn cwestiwn iddo fe. Adnod 2. Rabbi, pwy a bechodd a'i hwn yn ei rieni i beri iddo gael ei eni yn ddall? Ac wrth gwrs, mae'r cwestiwn yma yn un mawr. Ar ryw lefel, fi'n siŵr yn bod ni gyd i gofyn cwestiwn tebyg ar ryw adeg neu gilydd. Pan mae salwch yn dod i'n rhannu, neu pan mae yna rhyw drychineb yn taro person, falle bod ni wedi gofyn, wel pam fod hyn yn digwydd? Pam bod hyn yn digwydd i fi? Falle bod chi hyd yn oed wedi gofyn, pam fod Duw yn caniatáu i hyn i ddigwydd i fi? Ydw i wedi gwneud rhywbeth i heiddi hyn? A mae'n gwestiwn heriol, mae'n gwestiwn dwys yn dydy. Oherwydd os yw Duw yn rheoli popeth, fel mae'r Beibl yn ei ddysgu, byswn ni'n disgwyl gallu gweld rhyw fath o drefn amlwg yn y greadigaeth. Ac eto, pan ni'n edrych o'n cwmpas, yn aml iawn, ni'n gweld mae yna bethau da yn digwydd i bobl sydd yn byw bywydau ddigon drygionus. A mae yna drychinebau yn gallu taro pobl heb fod yna unrhyw reswm amlwg dros y peth. A falle ni'n balchder ni.
I ni yn meddwl, wel, dyw hynny ddim yn gwneud synwyr, dyw hynny ddim yn iawn. Ond wrth gwrs, mae hynny'n cymryd yn geniatal bod ni yn gweld y cwbl, bod ein meddyliau ni mor fawr am meddwl Duw. Ond beth sy'n amlwg fan hyn yw fod y disgyblion yn gweld y cysylltiad agosaf posib rhwng pechod a thrychinebau neu afiechyd. Maen nhw'n gweld y dyn yma, dyn dall o Ienni, a felly maen nhw'n meddwl mae'n rhaid fod hynny wedi ei achosi gan bechod. A felly y cwestiwn yw, efei bechod yn y groth rwsut, neu pechod ei rhieni? Nawr, mae'r Beibl yn dysgu fod na adegau lle mae Duw yn cosbi pechodau unigol ar unigolion ac ar deuluoedd. Mae'n wir, mae yna adegau lle mae yna afiechyd neu rhyw drychineb arall yn digwydd fel canlyniad penodol i bechod penodol. Ond os ych chi'n darllen y Beibl i gyd, newch chi weld mai eithriadau yw'r adegau hynny. Hynny yw fel arfer, dydy'r ffaith bod fi'n mynd yn sâl neu bod rhywbeth anffodus yn digwydd i fi, dwi ddim yn angenrheidiol yn ganlyniad i'r ffaith bod fi wedi gwneud rhywbeth penodol yn anghywir. Mae'n bosib, a felly dylsyn ni fod yn chwilio'n calonau ni'n gyson, os na bechod yn y mywyd i. Ydw i'n byw mewn gwrthryfel yn erbyn yr arglwydd? Ydy yn ceisio fy nisgyblu fan hyn, neu ceisio fy sigloi fan hyn, a cael fi i edifarhau a newid fy ffyrdd? Ond nid dyna'r ffordd i ni fod i weld y byd yn gyffredinol. Yna mae hynny'n llawer fwy tebyg i syniadau fel karma. Hynny yw, fi'n gwneud rhywbeth drwg, bydd rhywbeth drwg yn digwydd i fi. Fi'n gwneud rhywbeth da, bydd Duw yn gwneud rhywbeth da i fi. A dyna'r ffordd oedd y Phariseiaid yr amlwg yn gweld pethau. Maen nhw'n dweud yn dydyn nhw wrth y dyn, adnod 34, atebodd y Phariseiaid ef, feth aned di yn gyfan gwbl mewn pechod. Wyt ti'n ein dysgu ni? Mae hynny'n ffordd hynod o hunan gyfiawn o weld y byd. Yr awgrym fyna, wrth gwrs, yw mae yna rai pobl sydd yn heiddi daioni Duw fel y Phariseiaid, a mae yna eraill fel y dyn yma sydd ddim yn heiddi daioni Duw. Ond dyna'r gwir, yma. Na, y gwir yw ein bod ni gyd yn cael ein geni yn gyfan gwbl mewn pechod, i ni gyd yn heiddi dim ond am gondemniad, barn a chosb Duw. Mae'r ffaith bod ni'n derbyn unrhyw ddaioni gan Dduw yn rhyfeddod ac yn arwydd o'i ras e. Na, chi'n gweld mae Iesu fan hyn yn rhoi ffordd newydd i ni i weld y byd. Dydy pob afiechyd, pob trychineb ddim yn ganlyniad i ryw bechodau penodol, ond maen nhw'n ganlyniad i'r cwymp, i bechod sydd yn y byd. Mae'r pethau hyll yma sydd yn bodoli, yr pandemics yma sydd yn cymryd lle, ac trychinebau naturiol, maen nhw'n dangos i ni fod y byd yma wedi syrthio i bechod. Fod y byd yma yn doredig. Dyw popeth ddim yn iawn gyda'r byd, a felly mae angen i ni gael ein hachub. Dyw pob enghraifft o salwch neu trychineb ddim fod i ni wneud i ni feddwl, ydw i wedi gwneud rhywbeth penodol yn anghywir i heiddi hyn, ond mae fod i ddangos i ni fod yna rhywbeth yn anghywir yn y byd. Mae yna ddyfyniad enwog, fi'n dyfynnu hi yn reit aml gan C.S. Lewis. Yn dweud hyn, pain insists upon being attended to. God whispers to us in our pleasures, speaks in our consciences, but shouts in our pains.
It is his megaphone to rouse a deaf world. Hynny yw, pan mae pethau annifyr yn digwydd i ni, mae'n un ffordd mae Duw yn dangos i ni fod gennym ni broblem. A felly mae Iesu fan hyn, chi'n gweld, yn cynnig ffordd newydd wahanol i weld ein byd ni, ein problemau ni, ein sefyllfa ni. Adnod 3. Ni fechodd hwn na'i rieni chwaith, ond fe amlygu'r gweithredoedd Duw ynddo ef. Mae'n rhaid i ni gyflawni gweithredoedd yr hwn am hanfonodd i tra mae hi'n ddydd. Mae'r nos yn dod pan all neb weithio, tra byddaf yn y byd, goleini'r byd y dwyf. Pan mae Iesu'n dweud bod y dyn yma i rieni ddim di pechu, dwi ddim yn golygu wrth gwrs bod nhw'n berffaith, mae jyst yn golygu dwi ddim yn ddall oherwydd eu pechod nhw yn benodol. Ond be mae Iesu'n gweud yw, mae i ddallineb yn ffordd i amlygu gweithredoedd Duw. Yn wir, mae'r ffaith bod Iesu yn y byd o gwbl, yn siarad â'i ddisgyblion, yn siarad â'r dyn yma, yn dangos fod Duw yn tosturio ac yn trigarhau. Mae Iesu wedi dod yn un o ni i allu cydymdeimlo â ni yn ein gwendid ni. Ond mae wedi dod mwyn dangos ein hangen ni ac mwyn i ni droi ato fe. Yn y cyfnod diwethaf yma, falle bod chi, neu rwy'n i chi'n ei nabod, wedi cael ei effeithio'n ddifrifol gan Covid-19. Falle bod chi wedi bod yn sal, neu nabod rwy'n sydd wedi bod yn sal. Falle bod chi hyd yn oed yn nabod rwy'n sydd wedi marw. Tebyg yw fyddwch chi'n nabod pobl sydd wedi colli swydd, neu wedi rhwystro yn eu cynlluniau nhw rwsyd oherwydd y sefyllfa sydd. A falle bod chi wedi bod yn cwestiynu, neu hyd yn oed yn amau Duw. Pam bod e'n caniatáu hyn i ddigwydd? Pam bod hynny'n digwydd i fi? Pam i fi a ddim iddyn nhw? Pam i nhw a ddim iddyn nhw? Na, mae Iesu'n rhoi ffordd newydd i ni weld ein byd ni. I ni'n gallu gweld hyd yn oed ein dioddefaint, hyd yn oed y trychinebau fel ffordd i ogoneddu Duw. Wrth i ni geisio fe a pwyso arno fe. I ni'n gallu troi mewn ffydd at y groes, lle mae'r arglwydd Iesu wedi cymryd ein holl dioddefaint a'n gweiledd a'n pechod ni arno fe ei hun. A trwy hynny yn dod â ni yn ôl at Dduw. Mae Iesu fan hyn yn iachau'r dyn, yn gadael iddo fe weld y byd o'r newydd. Adnod 6, wedi dweud hyn, poerodd ar y llawr a gwneud clai o'r poeryn, yna urodd lygaid y dyn a'r clai, ac meddai wrtho, dos i ymolchi ym mhwll Siloam, enw a gyfieithyr anfonedig. Aeth y dyn yno, ac ymolchi, a phan ddaeth yn ôl, yr oedd yn gweld. Na mae hyn yn dod â ni at ein ail bwynt ni. Oherwydd mae'r weithred yma o iachau yn arwain at ddwy ffordd wahanol o weld Iesu. Ond dyma'r ail bwynt, gwahanol ffyrdd o weld Iesu. A mae'r ddwy ffordd yma yn rhyw fath o cael eu crynhoi ni yn adnod 16. Felly dwedodd rhai o'r Pharisëid, nid yw'r dyn hwn o Dduw, nid yw'n cadw'r saboth. Ond meddai eraill, sut y gall dyn sy'n bechadur wneud y fath arwyddion? Ond gennych chi'r ddwy ochr yma, yn does? Un ochr yn teimlo, wel gall Iesu ddim fod wedi anfon o Dduw, achos mae e'n iachau ar y saboth. Maen nhw'n gweld fod e'n torri y saboth wrth iachau ac hyd yn oed wrth greu'r clai yma. Nawr,
wrth gwrs, y broblem yn hyn yw bod nhw yn camddeall, neu mae ganddyn nhw ddealltwriaeth cyfyng iawn o gadw'r saboth, a felly maen nhw'n ffeindio Iesu yn eog. Yna mae dechrau'r ochr arall yma sydd yn dadlau, wel, na, mae Iesu wedi gwneud yr arwydd yma, a mae wedi wneud yn enw Duw, yn nerth Duw, ergogoniant i Dduw, a felly mae'n rhaid ei fod o Dduw. A felly mae'r ddadl yma'r tensiwn yma, p'un sydd yn gywir, p'un sydd yn wir. Ac yn eu hawydd nhw i geisio gwrthod Iesu, mae'r Phariseiaid yn mynd ati mwyn ceisio dadbrofi fod nhw wyrth wedi cymryd lle o gwbl. Maen nhw'n mynd, maen nhw'n holi'r dyn yn fanwl be ddigwyddodd. Yna maen nhw'n anfon am ei rhieni, achos dyn nhw ddim yn credu fod e wir wedi eni yn ddall. Maen nhw'n bwlian ac yn bygwth, maen nhw'n dweud, os oes unrhyw un yn cyffesu Iesu, gawch eich taflu allan o'r synagog. Ac maen nhw'n mynd nôl wedyn i holi y dyn eto. Maen nhw'n chwilio am rhyw dyllen y stori. Ond ar ddiwedd y dydd, dyn nhw'n methu. A maen nhw'n stuck efo'r broblem yma. Sut gall Iesu fod wedi gwneud y fath beth? Ac mae'r dyn ei hun yn gweld yn dydy. Mae'n esbonio'r mater yn ddigon plaen iddyn nhw. Mae e'n gweld y peth, adnod 30. Y peth rhyfedd yw hyn, na wyddo chwi o ble mae wedi dod, ac eto fe agorodd fy llygaid i. Fe wyddom, nad yw Duw yn gwrando ar bechaduriaid, ond ei fod yn gwrando ar unrhyw un sy'n dduwiol ac yn gwneud ei ewyllus ef. Ni chlywed erioed fod neb wedi agor llygaid rhywun oedd wedi ei eni'n ddall, oni bai fod y dyn hwn o Dduw, ni allai wneud dim. Chi'n gweld mewn ffordd, doedden nhw ddim yn gallu gwadu y wyrth. A gweud y gwir, maen nhw'n gorfod cydnabod erbyn y diwedd fod y dyn wedi ei wella. Fydd gan y dyn gyfan gwbl mewn pechod, meddyn nhw. Hynny yw, ges ti dy eni yn ddall, ond maen nhw'n meddwl oherwydd i bechod ac ei holl ymdrechion nhw i ddadbrofi, mae'r gwyrth yn sefyll, mae'r dyn yn gweld, mae'r dystiolaeth yno. A felly, oedd dewis ganddyn nhw. Ddwy ffordd o weld Iesu. Naill ai dderbyn fel un wedi i anfon gan Dduw, oedd yn profi hynny trwy arwyddion a rhyfeddodau nerthol, neu gwrthod Iesu'n llwyr. Mae'n ddiddorol nag yw e. Mae Iesu'n cyflwyno hunan i'r bobl fan hyn mewn ffordd mor glir, mor amlwg. Oedd dim rhaid iddo fe i boeri yn y clai yn aroi ar llygad y dyn a'i anfon i bwll Siloam, pwll yr anfonedig. Ond wrth wneud yr arwydd yma mewn ffordd mor amlwg, mae'n dangos rhywbeth amdano fe ei hun, yn dydy. Mae fel petai'n awgrymu, fi yw Duw wedi dod yn gnawd. Yr un Duw nath greu y ddynoliaeth o'r pridd i fi yn rhoi golwg i'r dyn yma trwy'r clai yma. Fi yw'r un sydd wedi fy anfon gyda y dŵr bywiol i'ch glanhau chi a'ch gwneud chi yn gyflawn unwaith eto. Dim ond dwy ffordd sydd o weld Iesu y bore yma hefyd. Chi naill i dderbyn yn llwyr fel mae e'n cyflwyno'i hunan i ni, neu chi angen i wrthod yn llwyr. Oherwydd chi'n gweld, mae yna wyrth hyd yn oed yn fwy wedi cymryd lle bellach yn do. Mae yna arwydd fwy sydd yn mynnu ein sylw ni, sef yr atgyfodiad. Y bydd gwag. Mae'r dystiolaeth yno. A mae'r ffaith fod Iesu wedi atgyfodi yn pwyntio i wirionedd ei eiriau fe.
A felly'r cwestiwn yw, be ni'n mynd i wneud? Ydyn ni'n mynd i wadu y dystiolaeth a gwrthod Iesu? Ydyn ni'n mynd i anwybyddu neu hyd yn oed gwylltio, gallu tymer a taflu Iesu allan? Neu ydyn ni'n mynd i weld a chredu? Nawr fel fi wedi gweud eisoes, oedd hyn yn wyrth go iawn. Oedd e'n wyrth llythrenol, yn arwydd i'r dyn yma. Ac eto mae'n arwydd mwy sydd yn pwyntio at ein hangen ni. A felly ni'n dod i'n pwynt ola ni. Sef fod yna wahanol ffyrdd nawr o weld ein hunain. Ni wedi gweld gwahanol ffyrdd o weld ein problemau. Ac mae'r hanes yma hefyd yn ein helpu ni i weld pwy yw Iesu, ond rhaid i ni hefyd i weld ein hunain yn gywir. Oedd y dyn yma, yn y sefyllfa enbydus yma, wedi ei eni yn ddall. Ond mae'r Beibl yn gwneud yn hollol amlwg bod ni i gyd wedi'n geni yn yr un sefyllfa, nid yn llythrenol, ond yn ysbrydol. I ni'n ddall, i ni methu gweld ein pechod yn glir. I ni methu gweld ein hangen ni. I ni methu ffeindio'n ffordd at ddiw. I ni yn y tywyllwch ni ar goll. A mae Iesu goleuni'r byd i dod mwyn agor ein llyged a dangos i ni. Dangos mae yr hyn sy'n achosi yr holl bethau afiach yma yn ein byd ni yw bod ni wedi gwrthryfel yn erbyn Duw. Mae Iesu wedi dod i ddangos i ni fod wedi dod, wedi ei anfon i'r byd mwyn ein gwaredu ni. A hynny trwy farw ar groes yn ein lle ni. Gallwn ni ddweud y bore yma, un peth a o'n ni, roeddwn ni'n ddall ac yn nawr roedd yn gweld. Ro'n ni yn ddall. Doeddwn ni methu gweld yr arglwydd. Doeddwn ni methu achub fy hun. O'n i'n meddwl bod fi'n yn hollol iawn yn barod, ond nawr. Nawr i fi wedi gweld. Nawr i fi wedi gweld pwy yw Iesu ac fod yn un sydd yn werth i ddilyn. A does dim modd i berson dadle, wel, bod fi nawr, bore yma'n darllen gormod i fewn i'r hanes, achos mae Iesu'n gwneud yr union bwynt yma i ni. Ar ddiwedd y bennod, mae Iesu yn mynd i chwilio am y dyn. Mae'r dyn yma wedi derbyn ei olwg, ond mae wedi colli llawer yn ddo, mae wedi cael ei daflu allan o'r synagog a yr cyswllt cymdeithasol yna wedi thorri. Mae wedi colli llawer mwyn dilyn Iesu. A felly mae Iesu'n chwilio amdano fe. Adnod 35. Clywodd Iesu ei bod wedi ei daflu allan. A phan gafodd hyd iddo, gofynnodd iddo, a wyt ti'n credu y mab y dyn? Atebodd yntai, pwy yw ef, syr, mwyn i mi gredu ynddo? Meddai Iesu wrtho, yr wyt wedi ei weld ef. Yr un sy'n siarad â thi, hwnnw yw ef. Yr wyf yn credu arglwydd, meddai'r dyn, gan ymgrymu o'i flam. Ac yna mae Iesu'n esbonio yr arwydd i ni, yn dydy. I farnu y deithim i'r byd hwn, mwyn i'r rhai nad ydynt yn gweld, gael gweld. Ac i'r rhai sydd yn gweld, fynd yn ddall. Clywodd rai o'r Phariseiaid oedd yno gydag ef hyn, ac meddwl wrtho, a ydym ni hefyd yn ddall? Atebodd Iesu hwy, pe baich yn ddall, ni byddai gennych bechod. Ond am eich bod yn awr yn dweud yr ydym yn gweld, y mae eich pechod yn aros. Be mae Iesu'n ei olygu fan hyn yw fod yna ddwy ffordd o weld ein hunain. Os i ni'n meddwl
fel y Phariseiad yma, ein bod ni'n gweld y cwbl yn glir, bod ni'n gwybod popeth, bod ni'n yn gweld y ffordd, yn gweld ein hunan heb unrhyw broblem, heb angen ein hachub, heb bechod. Wel, beth sy'n mynd i ddigwydd yw byddwn ni'n gwrthod Iesu. Byddwn ni'n parhau i fod yn ysbrydol ddall, ac oherwydd hynny fydd ein pechod ni yn aros. Byddwn ni yn ymbalfalu'n ffordd trwy'r bywyd yma'r byd yma, ac un dydd byddwn ni yn dod wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu, a byddwn ni'n gorfod cyffesu bod ni mor anghywir, a byddwn ni'n gwynebu canlyniadau hynny. Ond, meddwl Iesu, os i ni yn ddall, os i ni'n cydnabod, yn cyffesu bod ni'n ddall, os i ni'n dod ac yn dweud fi ddim yn gweld y ffordd yn glir, fi wedi crwydro, fi ar goll, fi angen trygarydd, fi angen i ti i fe iachau i, mae yna fyddeuant i'w gael. Os i ni'n dod ac yn codi'n llyged at yr arglwydd Iesu, yn codi'n llyged at y groes, codi'n llyged at y bedd wag, codi'n llyged i le mae Iesu nawr, ar ddeheulawr tad ac yn ymddiried ynddo fe, ac yn rhoi'n bywyd iddo fe. Mae yn barod i faddau, ac yn barod i roi bywyd tragwyddol i bob un. Ydych chi wedi gweld hynny bore yma? Ydych chi eisiau parhau i fyw eich bywyd chi fel petai pob peth yn y byd yma yn digwydd trwy hap a damwain? Lwc, siawns yw fod rai pethau'n digwydd i rai pobl a pethau eraill yn digwydd i bobl eraill. Ydych chi eisiau parhau i fyw fel petai Iesu'n siarad nonsens a bod dim angen unrhyw help o gwbl arnoch chi. Chi'n gweld yn iawn, diolch yn fawr. Os felly, mae Iesu'n rybuddio bod eich pechod chi yn aros. Neu, ydych chi am weld fod pob peth drwg sy'n digwydd yn y byd yma yno mwyn dangos ein hangen ni? Ydych chi am weld a rhyfeddu fod Iesu wedi dod mwyn delio gyda ein sefyllfa, delio gyda'r angen yna trwy farw yn ein lle ni, mwyn agor ein llyged ni? Ydych chi'r bore yma'n barod i gydnabod eich angen, credu ynddo fe, a derbyn y cwbl sydd ganddo fe i'w roi i ni, mwyn ei enwau. Amen. I ni'n mynd i ganu yn awr, emyn i orffen ein hoedfa gyda'n gilydd. Dewch i'w weld, frenin cariad, dewch i'w weld. Gwelwch goron thrain a gwisgo bod ffordd drud. Craelwn groes ar ei gefn, gwawd y milwyr gwaedd y llun. Unig ac heb gyfaith dring at y bryn. A ddolwn wrth y draed, ma'n cwrdd i wyd a hedd, ac fe olchir ei ognid gan gariad bir. Yn bechod dros ond ni, o
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd i orffen ein hoedfa ni. Arglwydd ein Duw. A wneud i y bore yma. Drwy garhau wrthon ni. Trwy agor ein llygyd ysbrydol dall ni i dy weld i. I weld ein hangen ni. I weld mor bell mae'r byd yma wedi syrthio ac mae'n unig obeth ni yw yr arglwydd Iesu Grist, mab y dyn. O arglwydd, gad i ni dy weld a gad ni weld mwy a mwy ohono ti os sgweli di fod yn dda. Da derbyn ein mawl ni a'n diolch yn awr. A bydd gyda ni. Am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.